sekundandi ülesanne on ka tegutseda hügieeniliselt. No, te saate tänapäeval aru, mida tähendab hügieen, kui meil soovitatakse köhida, ütleme siia küünanukki kasutades või siis kanname maske, desinfitseerime käsi, peseme käsi, et vähendada bakterite leviku arvu. Ja kui need bakterid nüüd ütleme lähevad jällegi sinna konkreetselt haava peale, siis selle haava kaudu nad lähevad otsega vereringesse, mis tõttu peavad siis boksijad esitama enne boksimatsi. Kui minnakse rahvusvahelistele võistlustele, siis peab tegema HIV ja hepatiidi testi, sest need on vere kaudu levivad haigused, mis võivad tervist väga oluliselt kahjustada. Et kui nüüd tekib vastasel verejooks ja meie poksel verejooks, vastasel on hepatiit, siis see hepatiit võib üsna kergelt üle kanduda kas meie sportlasele. Et see on poksjate kaitsmiseks eelkõige. Hügieensed, ühekordsed kasutatavad materjalid ja puhastatud vahendeid. Et kui haiglas olete, eks ole, siis seal tavaliselt vahendid alati desinfitseeritakse ära. Pipetid, pinsetid, käärid, noad, kõik skalpellid, need desinfitseeritakse alati peale kasutamist ära, kui ei ole ühekordselt kasutatavaid vahendeid. Et ka teil on, ütleme, ühekordselt kasutatavad vahendid on siis vatipadjad, tikud, erinevad steriilsed sidemed, mida kasutada. Et see on väga oluline, et oleks ühekordselt kasutatavaid materjale. Plus, kui te kasutate näiteks seda külma rauda või midagi, et siis see külma raud ära desinfitseerida, käärid ära desinfitseerida. Teiseks, sekundant peaks oskama töötada efektiivselt, omades eelkõige piisavalt teoreetilisi teadmisi. Ehk nüüd, kui vaatasid seda videot, siis siin räägiti adrenaliinist. Kuidas see adrenaliin toimib? Ehk adrenaliin on üks vasopressiinsete hormoonide hulka kuuluv hormooni. Vasopressiin tähendab siis seda, et meie veresooned surutakse kokku. See veresooned tõmbuvad kokku. Peale verejooksu tekkimist on üpris oluline, et me vähendame verejooksu sellesse piirkonda. Selleks me siis kasutame kahte vahendit. On külm, ehk verejooks väheneb sinna piirkonda. See on füsioloogiline efekt, kui me paneme külma peale. Teine, adrenaliini kasutamine. Adrenaliin tõmmab veresoonekesi kokku ja tänu sellele siis sealt veresoonest tuleb vähem verd välja. Kolmandaks siis haava katte kasutamine. No, tavaliselt, kui me eks ole, teeme endale haava, me paneme plaastri peale, et verd ei tuleks nii palju, eks ole. Poksimatsial te kuskile plaastrit panna ei saa, sellepärast kasutame vaseliini, ehk katame selle haava vaseliiniga. Ja ta muudab selle haava natuke libedamaks, et need löögid libisevad sealt üle. Teiseks on see, et ta takistab verejooksu välja poole ja samuti mingil määral bakterite minemist sinna haava. Peale seda, kui hakkab raundi vaheaeg, see haav uuesti puhastatakse ja pannakse sinna uuesti pärast vaseliin peale koos adrenaliiniga. Et see on siis tegevus, millega ütleme seda haava nagu matsi ajal suletakse. No, vahest ma näen, et treenerid kasutavad käterätikut, võtavad selle käterätiku, viskavad selle põrandale, võtavad selle üles, sellega siis pühivad boksi ja nägu, pühivad verist nina, pühivad seda higist haava, eks ole, et no see on äärmine lollus, mida nagu teha, et sellised meetode kindlasti järgi mitte kasutage. Võtke endale kaasa vatipadjad või steriilsed ühekordselt kasutatavad sidemed, sellised padjakesed, millega saate puhastada need kohe peale verega kokku puutumist ära visata. Samuti ninaverejooksude puhul oleks vaja, mitte neid valasti pandi tampoone, selliseid ninna ja tegelikult praktiliselt pandi hingamine kinni, verejooks ei peatunud.
aga just selle minutise aja jooksul, kui on ninast vere jooks, siis tuleks kasutada siis tikku, panna see tikk ninasse, teha adrenaliiniga kokku, suruda selle haava koha peale ja üritada peatada see vere jooksel ühe minuti jooksul. Kui ninast tekib vere jooks, siis kõige olulisem alati on panna külma kukla taha. See tekitab sellise vereringe efekti, et samuti pähe vere jooks väheneb eriti siia nina piirkonda. Need närvid, mis innerveerivad neid veresoonekesi, mis lähevad ninna, need on siis siin kukla piirkonnas, panete külma kukla taha ja vere, nina vere jooksul kindlasti ei tohi pead kuklasse ajada, kuna see veri läheb muidu kurku, takistab hingamist ka kurgu kaudu. Nii et peaks toetama ette, pigistama selle sõõrmed kinni ja panema külma kukla taha ja siis kindlasti kasutada sellist vatitikku adrenaliiniga, mida, millega siis üritada peatada vere jooksu ninast seest. See tegevus peab olema õigesti ajastatud ja see tegevus peab olema kiire. Sellepärast ma soovitan ka seda harjutada treeningutel. Et kui selline sparingute käigus nina vere jooks tekib, et siis ta oskate seda ka õigel ajal kasutada. Õiged materjalid, õiges kohas, õige aegne kasutus. Ja see tuleb reeglina siis harjutamise käigus. Jah, Karl, sul on küsimus. Jah, küsimus oli selline, et kus kohas seda adrenaliini võimalik nagu siis soetada, kas see on apteekides müüa või kuidas sellega on? Apteegis tavaliselt saab seda retseptiga ja on, kui on tuttav apteeker või on tuttav arst kirjutab selle retsepti välja. Selge, sain oma vastusaita. Et vabamüügis seda ei ole, jah, kuna tegemist on liiga tugeva hormooniga. Nii, selle kavilooni osa ma lasen küll mööda, aga ma võtan selle pildi siia siiski ette, et kuhu seda vaseliini panna. Vaseliini manustamiseks. Siin on kui kaviloon on selline preparaat, mida boksivõistlustel võib kasutada. Ta on tehtud marrastuste, tegelikult meditsiinis kasutatakse seda marrastuste raviks. On selline preparaat olemas. Ta on osades apteekides on müüja. Ta on suhteliselt kallis vahend, aga suurematel võistlustel AIBA annab sellise pisikese tuubi. Et kui saad käesidemed, siis te saate ka selle tuubi, millega, mida siis panna, ütleme, boksile näo nahale. Ta tekitab sellise kaitsva kile naha peale. Oluline on osata seda õigesti manustada. Mina tegelikult ei soovita seda kavilooni väga kasutada, kui ei ole harjunud seda kasutama. Sellepärast, et kui ta higiga koos silma läheb siit laubalt või silma peale olete pannud, et siis ta hakkab kipitama. Pigem ma kasutaks seda vigastuste raviks, et kui on tekinud näo vigastus matsi jooksul, siis peale matsi panna seda vigastuse kiiremaks taastumiseks. Aga alustame vaseliini määrimist siis laubast, eks ole. Lauba piirkond, kõigepealt vasak parem pool ja siis otsmiku esine. Peale seda siit laupealsed, silma laualused, põsenukid. Ja nina ning peale seda siis ka otsmiku peale, et kui on, ütleme, eriti kui on kiilakas pea, eks ole, siis tuleks panna seda vaseliiniga sinna, sellepärast, et ka sealt tekivad need vigastused kergemini. Just siia juuste peale, et vahest olen näinud siis peavigastusi ja peavigastus on alati selline, kus tuleb väga palju verd, kuna siin on väga palju verisooni, pindmisi verisooni. Et maksa ära ehmatada, keegi ära ei sure, aga jah, nende vigastuse ennetamiseks ja jällegi, et see peanahk oleks natukene elassemi livedam, siis kasutatakse vaseliiniga siin peanahal.
Ja ise kasutan veel kõrvade peale, et ka kõrvad saaks vaseliiniga kokku ning lõpus siis lõua peale ja kaela peale. Kogu piirkond saaks. Aga alustame siit näo naha pealt, lauba pealt, siis kulmud, silmalused, nina, peanahk, kõrvad, lõug, kael. Millised veel oleks sellised meditsiinilised aspektid, mida peab jälgima? Jälgima peab sellised aspekte, mis tingimata ei kuulu enam Katmani valdkonda. Aga matsi ajal õigeks tegutsemiseks on need siiski vajalikud. Ehk millist on boksi ja põhilised vigastused? Nina verejooks, üpris selge, eks ole? Kuidas tegutseda ja mida teha. Juhul, kui on nina luu vigastusega, on kas nina vahesein purunenud või nina luu purunenud, siis matsi peatab selle puhul ikkagi ringikohtunik ja teeb seda kas siis sekundendi loobumise tõttu, kui sekundend ise arvab, et, või Katman arvab, et see vigastus on piisavalt tõsine, või siis ringitohtri soovitusel. Võistlustarsti soovitusel. Ninaluu vigastused, noh, eks need, kellel on ninaluu vigastused olnud või arst teab nüüd kõige paremini, mis tähendab, et kui on näiteks nina vahesein on purunenud, ninast on väga tugev verejooks ei jää kinni ja nina tursub tugevalt. Lõualuu vigastused tunnet ära sellest, et suu ei lähe enam kinni, ehk suu püsib lahti, hambakaitsed on näha, hambad ei ole koos. Tähendab seda, et lõualuu võib olla purunenud. Purunenud lõualuuga no, ei soovita boksida. Maailmas tuuakse näite Artur Abrahami matsis, kus ta võitis maailmameistritiitli boksides viimased kaks raundi purunenud lõualuuga. Aga no, see oli väga jube vaadata küll. Ja lõualuu vigastus taastub suhteliselt aegliselt, pannakse kruvidega kinni lõualuu ja siis saad põhimõtteliselt ainult vedelat toitu tarbida läbi hammaste siis kõrre abil ja väga ebameeldiv on. Q2 läheb aega enne, kui siis need rauad ära võetakse. Kämblaluu vigastused on samuti boksis väga levinud. Varem peakaitsete kasutamise puhul olid kämblaluu vigastused enamuses. 25% kogu boksijate vigastust oli kämblaluu vigastusi. Tänapäeval näovigastusi, kaasa arvatud siis lõualuu ja nina vigastused on enamuses ja järgmisena tuleb kämblaluu. Siis on intraorbitaalne vigastus. Kui vaadata silma närve, siis intraorbitaalne vigastus tähendab seda, et on tekkinud silma närvi vigastus silmas seespool, kus silma liigutaja lihas siis on vigastatud. No, näiteks ühel Soome boksijal, läbi aegade tugevamal Soome boksijal tekkis selline vigastus, kui no, vastane tagus väga palju sisekindaga vastu nägu. Ja siis lihtsalt peale matsi vaatas, et liigutab silmi, teine silm liigub, teine ei liigu, et tekib selline nagu topelt nägemine. Ja see on püsiv. See on, noh, võibolla tänapäeval tehakse väga sellised spetsiifilise operatsioone, mis on küll kallid, aga intraorbitaalne vigastus võib olla tekida. Ja, noh, muidugi neid on väga vähe. Periorbitaalne vigastus, samuti silmanärvi vigastus on siis selline silma ütleme pealsel sellel silma kestal tekivad vigastused. Et siis võib olla näiteks silmase valge, seal võivad veresooned puruneda, silma valge muutub punaseks. Siis on sügavad haavad. Sügavad haavad on väga ohtlikud seetõttu, et kui näonahk on sügavalt vigastatud, siis see
haav, kui on väga sügav, ta võib minna närvideni välja. Ja nüüd, kui tulebki, ütleme, lisalööke või lähevad pead kokku, siis see närv võib saada veel rohkem viga. Ja tekivadki, ütleme, sellised väga, väga tõsised vigastused, näiteks just silmade puhul. Hematoomid tekivad siis põhiliselt peade kokkupõrkamisel. Ehk kui koljud lähevad oma vahel tugevalt kokku, siis tekib siia lauapiirkonda tugev hematoom või siis korduvalt löökide tabamisel siia silmapiirkonda. Kui seal mõni veresoonekene puruneb, siis see silm võib kinni paistetada. Et siin on siis see algupärane katmeni nimetus, ehk see hematoomide lahtilõikaja, kui lastakse see veri välja sealt. Aga jah, ei soovita teil noaga sinna kallale minna, sellepärast, et võite mõnele närvikesele pihta saada ja lõigata hoopis närvi läbi. Näovigastused üleüldiselt, siis on lilgapse kõrvad, jah. Need on sellised maadleja kõrvad rohkem, ehk inglise keelis cauliflower ear. No teate, millised on maadleja kõrvad. Millest ta tekib, on siis kõhkoe pidev purunemine. Kõhkude on siis selline õhukene luukude, ehk meie kõrvad on ja ninalest on reeglina selline kõhkude. Ja kui nüüd sinna tekivad pidevad verejooksud, siis nad lähevad selliseks kõvaks ja muutuvad nagu luulise struktuuriga, et sellepärast nende struktuur ongi natukene moondunud. Kõrvakile purunemine, ehk trummili purunemine sisekõrvas, mis mõjutab siis tasakaalu, ehk meie tasakaalu elund paikneb kõrvas ja kui see kõrvasisene rõhk muutub tänu kõrvakile purunemisele, siis poksial lihtsalt tekivad raskused tasakaaluga. Ja see võib tulla tugeva löögi tõttu siia kõrvapiirkonda, eriti kui lüüakse sisekindaga, olenemata sellest, kas peakaitse on peas või ei ole. Ma ütleks nii, et peakaitsega selle vigastuse tekkimise oht on isegi suurem, sellepärast, et peakaitse ise juba loob siia sisekõrva sellise väikse surve peale. Ja nüüd, kui siia löög peale tuleb, siis võib see surve muutuda nii suureks, et see kõrvakile läheb katki. See kõrvakile paraneb kuskil kuu ajaga, kasvab ta küll uuesti kinni, eks ole, aga noh, selle aja jooksul boksi ja sparringutel osaleda ega võistel osaleda ei tohi. Ja teadvuse kaotus on siis samuti tegemist on närvisüsteemi vigastusega, kui boksija tuleb teadvusele tagasi, siis tuleneb tugevate löökide tõttu pähe või kehasse. Kehasse eelkõige siis, kui tabatakse solaarisplexusesse. Ja solaarisplexus on siis ribide vahel, eks ole. Kui nüüd siia keskele lüüa, siis kus on diafragma, sellesse piirkondasse lüües korraks tekib hingamispeetus ja seetõttu vererõhk tõuseb väga kõrgele ja inimene kaotab teadvuse. Samuti, kui tabatakse lõuapiirkonda ja tekib pea kiire pööramine või lõua kiire tõstmine, üks kiire pealiigutus, eks ole, siis ka tänu sellele korraks vererõhk tõuseb nii kõrgele, et inimene kaotab teadvuse. See teadvuse kaotus on siis seotud löögiliigutusega. Vahest ka niimoodi, kui poksete pead põrkuvad väga tugevasti kokku, siis teine võib teadvuse kaotada. Aga noh, reeglina mitte, et kui ütleme, löök tuleb siia kolju õrnemale piirkonnale, siia kõrvale või kuklasse, kus kolju on õhem, siis võib teadvus kaotada ka tänu sellele põrutusele. Aga kui vastu otsa läheb, siis see kolju luu on nii tugev, et reeglina sealt teadvuse kaotust ei teki. Teadvuse kaotus ikkagi pea kiire liikumine kõrvale või üles alla tekitab teadvuse kaotuse. Nii. Siis panen selle esituse praegu kinni.